Niba n'amafaranga rero amakunje nje. Ntabwo ibyo bintu byumva n'iby'abazimu wandetse. Ntabwo nigendera. Kikiri ni cyabazimu. Ntabwo ndi kubyumva reka nigendere. Uramakoze tu. Kwanza twatunye Juna. Juna imani dushaka. Ntabwo muzi. Ntabwo muzi. Juna muzi. Kakatipe kaka. Ntabwo mwazi n'ukuri rwose nigendera. Ntabwo mbyizi. Kwanza sente Juna ririmba. Iwe ntabwo muzi nawe nibyo nimba ntabyo nzi. Kajya gusuzugura abazimu. Wapi ntabwo nabakuramesha. Mwana wawe ntabwo mbyibuka. Ndetse uri gutabare bose naba. Urumva bose naba. Wambabariye kweli. Iwe wambabariye. Nishaka gutaha. Urama kubera. Oya ntabwo nari umuzimu. Urama kubera. Mbabarira. Nagutaha. Mama iwe. Nagutaha. Urama kubera. Oya mbabarira. Nuse kure mjime. Urama kinyuma. Mama iwe. Urama kinyuma. Toka satani. Mbabarira ngende ntabwo nzavuga ibyo mbonye mbabarira. Ayo. Iruka. Se. Iwe mana we. Yesu. Unaware wenda fuye. Ufite amafaranga? Nta mafaranga mfite. Kuramo. Nukuri nta kintu. Ufite icyo ufite iki? Nta kintu kimwe. Ejere inyuma. Nukuri Inyuma. Nukuri nta. Inyuma. Nukuri nta. Inyuma. Ntacyo. Ese waretse nigendera. Waretse nigendera. Ichare. Ese waretse nigendera. Ichare. Ese waretse nta mafaranga mfite. Genda umazima. Ya ntabwo njya mvugana n'abazimu waretse nigendera. Ubwo mwana waye. Nta mafaranga mfite. Nta kintu na kimwe mfite n'ukuri. Waretse nigendera. Ubwo waretse nigendera. Wambabariye. Yewe wandetse. Yewe mwana waye we. Niba n'amafaranga rero amakunje nje. Ntabwo ibyo bintu byumva n'iby'abazimu wandetse. Waretse nigendera. Kikiri ni cyabazimu. Ntabwo ndi kubyumva reka nigendere. Uramakoze tu. Kwanza twatunye Juna. Juna imani dushaka. Ntabwo muzi. Juna muzi. Kakatipe kaka. Ntabwo mwazi n'ukuri rwose nigendera. Ntabwo mbyizi. Kwanza sente Juna ririmba. Iwe ntabwo muzi nawe nibyo nimba ntabyo nzi. Kajya gusuzugura abazimu. Wapi ntabwo nabakuramesha. Mwana wawe ntabwo mbyibuka. Ndetse uri gutabare bose naba. Urumva bose naba. Wambabariye kweli. Iwe wambabariye. Soka umuntu uri hafi yanabaye. Iwe. Urakora ikabutura yanjye sha. Gusa ubundi ikabutura simbona ari ya ruko.
wirukanka vuba. Ndagukubita ibyo wifu wisize bigushiremo. Kayavara. Akose manu uzi ko nkubisura iki neza nkarwumvira mu bwonko. Akose manu uko uvuze ngatana kumenya man. Sirwe niwe man ushaka no kutura man petit frère wawe. Ushaka kunuburira man. Wagicucu we ikiro kibaye mu rwego baguze kifu wagiye ugifotoza ukoza kukimena aho turabwirirwa kubera hejuru yazo kuko tuzo kagisega cyakijyanye ahubwo wowe mu rugo barakwicira banakubona wa muginga we. Niba shaka banyica ubuse wa muginga yanza none mu 10 ntago twari bujye kugura indaya biri hese nyine tubigine tubijyane biri he kugira ngo guteza mu rugo undi bazi kagisega cyabijyanye none suranyicuza ifu ntago ureba akazi yari irimo gukora nyine wowe yakoreye yazanye